Number 1, DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Ang DCGB, aktibong miyembro o yan kan kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, ang KBP, Philippine Standard Time, halay sa Pag-asa, sakto alas 5 ang hapon. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanaldaw na maruluan sa aga sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Halin sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa ibong tagapagbareta. Maray na hapon sa pangaran kang news base asin kan Mega Force Patrol. Ako po ang sa indong magiging tagapaghatod bareta, si Pio Fernandez. Ngunyan sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal. Maluyang sektor kan agrikultura ang inabutan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kan magtukaw sa pwesto bilang presidente kan Pilipinas. Sigun kay Presidente Marcos sa nakalihis na administrasyon, makaherak ang kamugtakan kan mga paraoman na sinabayan kan halangkaw na presyo kan mga barakalon. Ibinida kang presidente na sa laog kan 2 taon nakapagpatindog ang gobyerno nin 150 rice processing plant kasabay ang mga coconut processing plant na dadagdagan pa sa irarom kan sa iyang termino. Siniguro pa kang presidente na padagos ang sa indang pagsuporta sa mga paraoma sin ang pinagigibong lakdang kan gobyerno para sa sektor kan agrikultura. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Sa may katakod pang bareta, maluyahon ang inabutan na agrikultura kan Marcos administration kaya iningunyan ang pigpapakusog kan gobyerno tanganing mailangkaw ang kamugtakan kan mga paraoma sa nasyon. Ini ang pahayag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa mga taga Batangas kan nakalihis na semana. Sigun sa presidente, naabutan niya ang makaherak na sitwasyon kan mga parauma na sinabayan nin halangkaw na presyo nin mga barakalon kaya iningunyan na pinag-ariglar kan sa iyang administrasyon. Ipigbida kang presidente na sa laog nin 2 taon nakapagpatindog ang gobyerno nin 150 rice processing plant. Dagdag pa ini sa panahon kan sa iyang termino kaibanan man ang mga coconut processing plant para makipagkompetensya ang Pilipinas sa ibang nasyones. Sinabi pa ni Presidente Marcos Jr. na dakol na pigbubusol na mga programa sa agrikultura tanganing mapauswag asin maging modernan agrikultura kang Pilipinas asin mapadakula ang income kan mga paraoma mantang pagsisiguro kan gobyerno ang seguridad sa pagkaon. Mientras tanto, dahil sa naging desisyon kan Fitch Ratings kung saan ipinag-rate ang Pilipinas bilang sarong malalauman na nasyon para magpasubli ning kwarta, nagpapahiling na ang mga kapitalistas nagtitiwala sa kung paano pinamamahalaan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang ekonomiya kan Pilipinas. Segun kay Department of Finance and Assistant Secretary Neil Cabiles na makikinabang ang mga ordinaryong Pilipino sa naging desisyon kan Fitch kung saan tinauan kaini ang Pilipinas ning BBB credit rating na may makusog na outlook. Ang rating na BBB ang ipigtaw sa Pilipinas nagpapahiling na ang mga pinaglalaoman na default na peligro sa ngunyan hababa. Nangangahulugan man ini na ang Pilipinas piglalauman na magkakaigonin makusog na medium-term growth na nagsusuporta sa diit-diit na pagbawas kan utang kan gobyerno na may kinaraman sa gross domestic product kaini.
Sinabi ni Cabiles na ang credit ratings importanteng tagapagpahiling kan kakayahan ning sarong nasyon na masimbagan ang mga obligasyones financial kaini. Idinagdag pa kan opisyal kan DOF na ang positibong rating nagpapalangkaw kan kumpiyansa kan mga investor na pwedeng makaingkaminar nin mas dakol na dayuhan na investments asin makabilog nin mga oportunidad sa trabaho para sa mga Pilipino. Ngunyan sa detalyes man kan bareta sa lado lokal, nasa linya si kumpadreng Al Armario. Pading Al, Diyos maray na hapon, please go ahead. Nagpapasiguro ng unyan nin mga gamit ang ibang politiko para ma-supplyan ang senda mga suportadores, lalo na ang mga watchers sa tibaad mag-brown out na naman bagabot kan banggi sa Mayo 12. Sabi ka na Leko, dahil brown out sa Lunes, alagad ay nagitiwala ang mga politiko, lalo naman ang mga suportadores base sa inot ng mga eksperyensya. Kaya mas maray ng pasiguro ng mga gagamitan siringkan flashlight. Ang mga voting centers, may mga pasiguro naman na generator, alagad importanteng mabantayan mangyaray ang mga election materials, lalo na ang mga balota. Kaya may kanya-kanya ng preparasyon ngunyan ang mga kandidato. Al Armario, DCGB. Thank you so much, kumpadreng Al. Mientras tanto, buwelta kita sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal. Gusto ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na ang labang Pilipino may internet na maski nasa bulod man ang mga iniuna sa isla bago matapos ang sayang termino. Iniansaro sa kamautan kang Presidente asin gustong iwalat na pamana sa mga Pilipino pag-abot kan 2028 kaya puga-pugang ngunyan kan ang paghiro kan sayang administrasyon tanganing mapahiwas ang digital infrastructure. Sinabi kan Presidente na ngunya na taon 2025 magkakabitan na ang gabos na mga lugares na daipang internet bilang parte kan kamaubutan kan sayang administrasyon para sa digital connectivity. Dinagdag pa ni Presidente o kay kang Presidente na ang digital infrastructure iyon saro sana sa mas mahiwas na inisyatibo tanganing magkaigoning kauswagan sa lambang parte kan nasyon asin iningunyan ang presenteng ipigpapautob kan sa iyang administrasyon. Sa pagpuon pasanakan Marcos administration, nasa panginot na prioridad na ni Presidente Marcos Jr. na makagibo ning Digital Philippines para sa mas dakol na oportunidad sa lado kan edukasyon, salud, hanap buhay, lalo na sa mga hararayong lugar na difficile magkaigwan ning access sa modernong teknolohiya. Ipinahayag kan mga economic officials kan Pilipinas na positibo ang naging resulta kan pagtripon kaini sa Estados Unidos de America, partikular sa United States Trade Representative may kinaaraman sa relasyon pangkomersyo kan duwang nasyones. Kamautan kan pagtripon ang pagpapakusog kan komersyo sa pagultanan kan Amerika asin Pilipinas, apisar kan tigpataw na 17% reciprocal tariff kan US sa mga exports kan nasyon na sa ngunyan ikaduang pinakahababa sa Southeast Asia. Pinanginutan ni Special Assistant to the President for Investment and Economic Affairs o sa PIA, Frederick D. Go, ang Philippine delegation kung saan pinagtawanin doon ang interes kan lokal na industriya ang sentro kan paghururon. Ipinahayag man kan Department of Trade and Industry sa paagi ni Secretary Maria Cristina Roque na matriumfo nindang naipaabot ang mga agrangay asin kamautan kan mga lokal na sektor kasabay man sa delegasyon si Philippine Ambassador to the US na si Jose Babes Manuel Romualdez na naglatag man ni mga oportunidad asin hagyat na darakan presenteng reciprocal tariff sa mga produktong pig-importar kan Estados Unidos de America hale sa Pilipinas. Nangapudan si Lanao del Sur Representative Zia Alonto Adyong kay Vice President Sara Duterte na punduhuna ang mga akusasyon na daay maning basehan asin hampangunan issue sa confidential funds. Sinabi ni Adyong na ang pinagigibong niyan kan Vice Presidente puro diversionary tactics na nagpapaluwas nin mga issue na daay maning katotohanan.
Malinaw na piglilikayan ni VP Sara na simbagon ang mga totoong isyu lalo na sa kinakaimbultuhan kaini na confidential funds. Tinaawan doon ni Adyong na ang mga aligasyon laban kay VP Sara nagpuon sa findings kan COA manungod sa maanumalyang paggastos kan confidential funds hali sa opisina kan Vice Presidente asin Departamento kan Edukasyon. Ipiglangkaw kan Philippine National Police ang premyo para sa ikaka-arestar kan babaeng tigasabing may dakulang papel sa kaso kan pangkikidnap asin panggagadan sa negosyanteng si Anson Ke asin driver kaini na si Armani Pabilio. Sigun kay PNP spokesperson Police Brigada General Jean Fajardo, ang reward money sa paghanap kay Gong Wen Lee alias Kelly Tan Lim, Bao Wen Lee, Aksin Huang Yanling ipiglangkaw sa 10 milyones de pesos hali sa dating 5 milyones de pesos. Sinabi ni Fajardo, ultimong na-monitor si alias Kelly kan Abril 21 sa Boracay. Afera kay alias Kelly, pighanap pa ang sarong Chinese suspect na si Jonin Lim. Mabueltan detalyes kan mga bareta, pakalis kan nagkapirang pagirumdum. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, at gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Diretso kan detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal, sinuspindir na kan Land Transportation Office ang lisensya kan driver na nainvelto sa matinding aksidente sa Ninoy Aquino International Airport kasuod mang aga. Ipinag-orden kan Department of Transportation o DOTR na magsairarom sa drug testing ang driver kan SUV. Segun sa LTO, ang lisensya kan driver para mentras na suspendido ning 90 días mantang pigi-imbestigaran ang insidente. Basado sa Anti-Drunk and Drug Driving Act of 2013, obligado ang mga driver na na-involto sa aksidente na magpairarom sa chemical testing, kaibanan ang drug screening. Kung magsayuma, pwedeng ma-revoke ang sa indang lisensya asin papatawan nin multa. Magigurumduman, 2 katawan nagadan sa aksidente, sarong 28 anyos na lalaki asin sarong 5 anyos na aki kan araduhon kan SUV ang departure area kan NAIA Terminal 1 asin tulong iba pa ang nalugadan na dinarara sa ospital. Sa katakod man na bareta, ipinagmanduman kan Department of Transportation na ipairarom ang gabos na public utility vehicle driver sa mandatory drug testing. Ini kasunod kan mga insidente sa tinampo na involto ang mga public transportation drivers. Sa naging pulong balitaan ngunya na hapon, sinabi ni DOTR Secretary Vince Dizon, nagigibuhon nindang regular ang mandatory drug testing asin bako sana kapag makuha ning lisensya o maski magre-renew ning lisensya. Suhestyon pa ni DOTR Secretary Dizon, nagigibuhon ini
kada 90 dias para sa mga regular na inspeksyon sa mga drivers mantang katabang sa pag-implementar kanlay ang Philippine Drug Enforcement Agency. Mentras na planong i-implementar kan ahensya kasabay kan Land Transportation Franchising and Regulatory Board as in LTO ang pagbawas kan maximum driving hours kan mga pampasahirong bus hali sa 6 na oras magiging 4 na oras na sana. Gustong sabihon kapag ang biyahe lagpas ng 4 na oras dapat may kasalida na ang driver. Nangapudan si Transportation Secretary Vince Dizon sa publiko na irespeto ang mga pamilya kan nagadana sinalugadan sa pag-arado kan sarong SUV sa Ninoy Aquino International Airport. Sinabi kan opisyal na dain na dapat pang ipagpalakop ang mga video kan aksidente tangan isa nang makakuanin views. Paliwanag kay ni na dain nakakatabang sa pamilya asin sa mga biktima ang pagkapalakop kan video kan insidente. Marurumduman na igwang duwang individual ang nagadan makalis mabangga kan sarong SUV. Nagapadagos man ang investigasyon kan otoridad sa nasabing trahedya. Ultimong detalyes kan Bareta, dain na ikinhaadit kan grupo kan mga paratukdoan datos na milyones ng mga junior as in senior high school graduates ang dai okay ang nadidifisilan na magbasa as in dai nasasabutan ang konstekto kan sarong istorya. Sigun kay Alliance of Concerned Teachers Chairperson Vladimir, napatunay sana ang datos na haloy na nindang pigataram na igwang krisis sa edukasyon. Ipinuntuman kaini ang problema sa kakulangan kan mga learning materials asin mga paratukdo sa mga eskwelahan na nakakaafektar sa kalidad kan edukasyon. Nagtutubod man ang opisyal na saro ining wake up call orog na haloy ng panahon na ang mga paratukdo sana ang nagbabayanihan tanganing maitaon pangaipukan mga estudyantes. Kinwestiyon man kang grupo na nasa 3.6% sana kan kabilugan na 2025 national budget ang nakatagama para sa sektor kan edukasyon. Sa pangarang ka nagsururat kan informasyon sa Pangunot po ni News Director Mardela, Jen Matthew Balyaran, Mega Force Patrol, Tatanems Flora sa Master Control sa IT yaon dyan si Jerome Nico Martinez. Ako po ang sa indong naging tagapaghatod Bareta, si Pio Fernandez. Salamat, Diyos Barhay na hapon. The more followers, mas maraming coaching ipamimigay.